Rostomili, posłuchajcie o tym, jako wartki gówno żyć targo. Tak dycki prawili starzy, co już jakiś rok tutaj na świecie żyli, a kupa wiecy widzieli. A rządzili tak w ten czas, kiedy widzieli, że gdosik gor młody się chyto roboty, a fest się śpiecho. Abo prawili tak, jak gdosik chciał coś ich wyrządzić wartko, te razy, a ganz bez rozumu. U starych wszystko było pomału. Młody synek jak zaczął mówić z dziołchą, wziął ją już na dwie muzyki, a kapkę z nią pozwyrtał, to se myślał, że już się z nią galani, a że chneda będzie wiesieli. Tak i snoci pszą. Ale starzyk mu rzekli, co by najprzód z nią pomówił, podrepsił, wyzwyrtał ją jeszcze na poru muzykach, a gdzie po tym można z tego coś ich będzie. Ale synek nie. On musi już terazineczko, bo nie wydzierży. Tuż mu starzyk potem prawili, że wartki gówno żyć targo. Stareczka, jak widzieli gazdę, co chciał we ćwierć godziny siano z całej wielkucnej miedzy zwieść do stodoły, bo przeca je niedziela, choć był dobry czas, to se też tak pomyślała o tej życi. A potem siano z tejna trzeba było spadło na ziem, a się go musiało w dzichtach smyczyć ku sąsieku, robota na nic. Żyć targało, kiej bai młodo gaździno chciała wartko garce pomyć, bo już była urządzono z kamratką na kawę, tużyny woda kichała z lawora, a talerz i sklejznął z ręki, a się potrzaskał. Dłaszkę trzeba było handrum uczcić, a talerz przeca też nie stoi ani złoty, ani dwa. Kieby se to zrobiła pomału, to by można przyszła klebetować 5 minut nie skozi, a wszystko by było zrobione jak się patrzy. A bai ponikiere dziecka, jak dostały jakieś grejcary, to jedne se to schowały do szklunki, ale większa część chnet pędliła do magazynu po bombony, lebo po jakiś bawidło. A stareczka przeca prawili, co by se niechały ty grejcary, bo jak się uszporuje kubka, to se idzie kupić coś fajnego. Ale darmo. Zaś wartki gówno żyć targało. Ale przeca wiele razy było tak, że a i ponikiere baby, a chłopi, jak jeny mieli grejcary w geltaszce, to chnetce musieli coś kupić. A potem taszka się potargała, bo była łacno, a drel, lebo inkszo maszynka się skićkała, bo nie była kupiono jako nowo, ale kańsik od kogosikej. A było a i tak, że młodzi jak się powadzili z fotrami od dziołchy, co u nich bywali, to się przekludzili do fotrów od synka, a oto tak ze dnia na dzień. Zdało się im, że tam będzie wszystko z miodem, a wiele razy było jeszcze gorsze. Nie siedli se, nie rozłożyli se tego wobec, nie przerządzili z fotrami, eny ein, zwei, a już ich nie było. No a wiele razy ludzie przedali grunt, lebo chałupę, a poszli do miasta, do bytu, lebo grejcary przefujali, a gdzie potem se wszymli, że lepszy było siedzieć na życi, a czekać na lepsze czasy. Starzy ludzie wiedzieli, że lepszy se wszystko robić pomału. A jak człowiek już chce coś ich zrobić takownego, co mu może zmienić żywobyci, to by se miał oto siednąć przy stole, a se to wszystko pomału, a dokumentnie poprzemyśleć. Wartko to się eny tańcuje na muzyce, a i tak trzeba to robić opaternie, a dawać se pozór, co by se nie połamać klepeta. Wartki gówno żyć targo, to je ganz prawda. Tuż niż się coś ich zrobi, trzeba se powyrządzać samemu ze sobą, lebo a i z pombuczkiem. Co on na to prawi?